Per il 2021, come abbiamo sentito, ci sono dunque progetti molto ambiziosi ed è il motivo per cui ci sposteremo nei cantieri sia italiano sia francese per capire che cosa accadrà dentro la montagna in questo anno 2021. Quel che è certo è che il progetto sta raggiungendo una notorietà sempre più consistente. Per esempio, ci dice sempre il sondaggio della BVA, in Valle della Maurienne il 97% della popolazione sa esattamente di che cosa si tratta e addirittura, dato curioso, 8 ambientalisti su 10 sono convinti della necessità di quest'opera, tant'è che il 67% dei francesi del territorio pensano che potranno venirne dei benefici economici molto interessanti. Pour arriver à la mise en service du Lyon-Turin en 2030, il faut creuser 164 km de tunnels, dont 57,5 km multipliés par 2 tubes, c'est-à-dire pour les 2 directions dans le tunnel de base du Mont-Cenis. Environ 8,6 milliards d'euros seront consacrés à cet ouvrage. Et un total de 12 chantiers seront opérationnels en parallèle ou en succession des 2 côtés de la frontière. Nous sommes maintenant côté français, chantier Saint-Martin-la-Porte. Nous essayons de comprendre ce qu'il va se passer en 2021. On est ici sur le tronçon du tunnel de base en contre-attaque par rapport à l'attaque qui se situe derrière moi de l'autre côté de la montagne. Donc ici on est sur le futur tracé du tunnel du tube sud du projet Lyon-Turin. On est dans une partie de montagne très compliqué d'un point de vue géologique, avec des matériaux hétérogènes qui ont tendance à se refermer, à converger. Donc on étudie ce qu'on appelle les convergences en permanence, et le fait que ces terrains ont tendance à se refermer impose des techniques de soutènement très spécifiques et très complexes qui sont amenées à évoluer au fur et à mesure de l'avancement. C'est pourquoi nous avons des cadences très réduites, on avance à moins de 1 mètre par jour, de chaque côté, et l'objectif de ce marché de travaux, c'est de pouvoir percer complètement et de traverser complètement cette formation géologique qu'on appelle le Briançonnais. Donc les travaux se réalisent 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Il y a 5 équipes différentes de postes qui se relayent jour et nuit tout au long de l'année. L'objectif est de percer, de rencontrer les 2 fronts d'attaque, attaque-contre-attaque, pour fin 2021. On est sur place, côté italienne, Vallée de Susa. Nous sommes là pour comprendre l'organisation des travaux pendant le 2021. I lavori dureranno circa 19 mesi. In questa prima fase l'appaltatore inizierà con l'attività di cantierizzazione, posizionando le baracche di cantiere e le recinzioni. In primavera saranno realizzati i lavori del piano viabile e lo scavo vero e proprio delle nicchie. Questo comporterà circa la presenza di 50 maestranze tra operai e tecnici. I lavori sono finalizzati su 3 turni, quindi riempiranno le 24 ore della giornata. Consisteranno nella realizzazione di un piano viabile che ci permetterà di scavare all'interno della galleria le nicchie. Le nicchie hanno una lunghezza che varia da 30 a 50 metri, per uno sfondo di circa 5 metri. Questo permetterà, durante la fase di incrocio dei mezzi, di accostarsi e realizzare un eventuale soccorso all'interno della galleria. Nel mese di gennaio sono stati completati gli allargamenti con il posizionamento delle recinzioni lato Giaglione presso il cantiere della Maddalena. Questo permetterà a SITAF di realizzare il nuovo svincolo dell'A32, permettendo ai mezzi di cantiere di uscire e entrare in cantiere senza avere un impatto sulla viabilità locale.